Конд хъазӕнтӕ, уымӕй уӕлдай ма иронау чи дзуры, ахӕмтӕ йӕ сызгъӕрин къухтӕй аразы Дзалаты Илонӕ. Йӕ конд хиирхӕфсӕнтӕ дзурынц Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, зарынц авдӕны зарджытӕ. Ахӕм куклаты фӕрцы сабитӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг базонын ӕхсызгон ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Хъазӕнтӕн суанг сӕ уӕлӕдарӕс дӕр цымыдисаг у ирон разгӕмттимӕ ӕмӕ цухъатӕ ирон нывӕфтыдимӕ. Сабитӕн цы алӕмӕты ногдзинад фӕзындис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъазӕн райдайы нывӕй. Дыккаг ахӕм ссарын зын уыдзӕн. Цалдӕр бӕлвырд чысыл хъуыддаджы ӕмӕ ног куклайы фӕлгонц цӕттӕ. Дарддӕр ма сын хъӕуы хъуымац равзарын, уӕлӕдарӕс бахуыйын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алцыдӕр къухӕй, уымӕ гӕсгӕ куклатӕй иу дӕр иннӕйы хуызӕн нӕу. Когда возникла идея создания... Куы мӕм фӕзынд национ хъазӕнтӕ аразыны хъуыды, уӕд хъуыды кодтам, куыд сӕ скӕнӕм. Бафӕндыд нӕ фӕлмӕн хъазӕнтӕ кӕнын, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ сӕ гыццылӕй нырмӕ уарзынц. Уый фӕстӕ нӕ бафӕндыд, цӕмӕй хъазӕнтӕ уой национ ӕгъдӕутты хъайтарты фӕлгонцты. Наши игрушки были образы героев национальных сказок. Хъазӕнты зӕрдӕ ӕмӕ уд кукла цы гарзы ӕххуысӕй сдзуры, ахӕм хонынц ӕй модуль. Сырдтӕ сдзурынц алыхуызон хъӕлӕстӕй, аивӕй кӕсынц Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, зарынц авдӕны зарджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма зарынц ӕндӕр национ зарджытӕ дӕр. Уыдон та ирон театры актертӕ ӕмӕ инструменталон ансамбль Къонайы хъӕлӕсты фӕрцы. Хъазӕнтӕн стыр ахадындзинад ис, канд сывӕллӕттӕн нӕ хӕссынц циндзинад, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр. Сӕ фӕрцы сабитӕ пайдаимӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты. Уӕдӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр афтӕмӕй ахуыр кӕндзысты. Скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ дӕр ацы хъазӕнтӕ ӕууӕлтӕй разыйӕ куыннӕ баззайдзысты. Ацы хъуыддаджы Илонӕ фыццаг у. Ахӕм хъуыды йӕм йӕ кӕстӕр хойы ӕххуысӕй ӕрцыд. Фыццаг хъазӕнтӕ кӕнынмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй бавнӕлдтой, фӕцалх сты ӕмӕ нал баурӕдтой. Сӕ фыццаг хуызӕгтӕ фӕлварӕны тыххӕй арвыстой рӕвдауӕндонмӕ. Ирон нывӕфтыдтимӕ уӕлӕдарӕсы хъазӕнтӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты. Уӕд Илонӕйы бафӕндыд ацы проектимӕ фӕсивӕдон форум Машук-ы бацархайын. Афтӕмӕй дыууӕ хатты ссис форумы уӕлахиздзау. Равзӕрд проект Ирон хъазӕн, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ныр дӕр чызг форуммӕ абалц кӕнынвӕнд скодта. К сожалению, на сегодняшний день существует такая проблема, как исчезновение родного. Ирон ӕвзаджы уавӕр цауд кӕй у, уыцы фарста тынг ахсджиаг у. Сывӕллӕттӕ кӕнӕ иронау нӕ дзурынц, кӕнӕ та бынтон хорз нӕ. Нӕ хъазӕнты фӕрцы сывӕллон мадӕлон ӕвзаг арӕхдӕр хъусдзӕн, ахуыр кӕндзӕн адӕмон, фысджытӕ ӕмӕ поэтты уацмыстыл, авдӕны зарджытыл. Хъазты хуызы зонгӕ кӕндзысты сӕ адӕмы ӕгъдӕуттимӕ дӕр. Грантты фӕрцы ӕрмдӕсныйы проект рухс федта. Куыст фӕтагъддӕр. Ахӕм хъазӕн йӕ хӕдзары фӕзынайы бӕллиц бирӕтӕм фӕзынд. Фӕлӕ Илонӕйӕн йӕ бон ӕппӕт уыцы адӕмыл аххӕссын нӕ уыд. Машук форум ын йӕ къух сарӕзта. Фидӕнмӕ фӕныфсджын ис, фӕнды йӕ алы ӕвзӕгтыл дзурӕг хъазӕнтӕ ӕппӕт Кавказыл апарахат кӕнын. Илона сӕ канд сырдты хуызы нӕ, фӕлӕ ма ирон нанаты ӕмӕ дадаты фӕлгонцты дӕр аразын райдайдзӕн. Афтӕмӕй Илонайы хуызӕн ирондзинадыл иузӕрдион чи у, ахӕмты бӕрц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гуырцъыты Марат, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.